Abeg, Solo, eh? I go use restroom. All right, no wahala. No wahala. I go check in. So because you go abroad, I go call you. You no take my call. Make I see how you want to go back this time. What do you mean by that? Out of me and you, what go take ground? Finish you completely. Wetin be that? Oga, no make that mistake. Mommy, see o! Out of me and you, what go take ground? Dead body go surplus. Solo B. My bro. Solo Wewe. Man, I'm so happy for you, man. Ah, thank you, bro. Happy for you, no be lie. You dey whine. Ah, man, Solo. My brother. Abeg, no vex for me say I no dey fit pick your call this while. You know how that way be now. Man gats pay bills every month. E no easy, you understand? I understand. But my coming now, I dey with you. Tomorrow, you follow me go bank. I'll transfer 70 million give you. Make you start any business of your choice. You give me 70 million naira. You make start business of my choice. You na my man. What are friends for? Bro. Bro, are you okay? You sure? Why be, Baba? I dey okay. You dey okay? Baba, no drink again, abeg. Hello, bros. Hello, my bro, my bro. Baba, sit down now. Some of you are just evil. Hello, man. Some of you are worse than Hitler. Bro, brother. Bro, what's up now? Wetin dey sup? My belle. Hello, man. Bro. Baba, you too good to die. You too good. Very wicked man. Why now? Why you leave me like this, baby? You leave me for this wicked world, my love. No dey cry again. No, na God dey give, na God still dey take. Gonna miss you, bro. Ew! Ah! Wabi! Anybody wey get hand for this your death, na na Wabi, go call am. Tiemu, egegbe oho ekeke no ri aje. E death go worse pass this your own. Oh, Wabi, no be you suppose go. Solo, you scatter all the plans wey I get for you. I buy two house for Banana Island. I buy with your name, I buy one for myself. Say make we take start life. I understand as everywhere be, but you scatter all my plans. I be even dey process visa for you, Canada visa. In 2 weeks time, you go come out. Make me and you take fly out. You say? Iye o! Iye o! God, send me another helper.